Belai khe hambai jotono. Tini 9 tarik February 2021. Youth IPFT Takarjala Division Committee tei IPFT Takarjala Division Committee ni wngwi Youth IPFT ni tini bai 23 din continue long march ni movement. Abo Takarjala Division Committee ni bisingo no chwng tini sokphaimani bai long march ni movement no lamsoknani bagwi panda songchajak kha. Puila o pandani sabhapati, borok gwnang Takarjala Division Committee Youth IPFT ni President, borok gwnang Sumit Debbarma, bono puila o ani khulumung tei chobani chibai. Hambai yapharnai chini o long march ni movement no lamsokmani o panda o chini nograi kotor wngwi sokphaijak IPFT ni Supremo, hai khe bai 12.5 lokho dophano thansa khlainani bagwi ADC amchaino kwtal haste Tipraland swnamnani bagwi Tipraland ni sobdono propose khainai, hai khe ba tabukni IPFT ni Central Committee ni Honorable chini President tei tabukni hasteni haphango Land Revenue tei Fishery Department ni bahaino Honorable Minister chini borom gwnang Sir NC Debbarma, bono bo puila ono hambai tei khulumung yapharo. Hambai yapharnai chini nagrai special guest wngwi sokphaijak IPFT ni Central Committee ni Honorable chini General Secretary, hai khe ba tabukni hasteni haphango poja manjak chini Tribal Welfare tei Forest Department ni bo Honorable Minister, chini borom gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia, bono bo belai kheno hambai tei khulumung yapharo. Hambai yapharnai chini daisa achukjak IPFT ni Central Committee ni chini Honorable Vice President, borom gwnang Sir Brajalal Debbarma, tei IPFT ni bedek IWFT Central Committee ni Honorable President jwk Madam Sindhu Kanya Jamatia, tei specially hambai yapharnai daisa achukjak chini IPFT ni bo Central Committee ni AGS, tei thangnai 17 tarik January 5:30ta ni simi tini 9 tarik February, prai 23 din lagatar sara Tripura ni Tiprasani thani bo lai thangjak TUJS ni pore tabuk haino hai IPFT ni bedek Youth IPFT ni wngwi Tiprasani thani bo jotoni se laibuma kotor snamwi 23 din continue lagatar sara Tripura o long march ni movement twi dului tongnai chini borom gwnang chairman Youth IPFT ni chini Da Balaram Debbarma, bono bo ani bektigoto bhabe chini sikla bodol ni wngwi, 12.5 lokho dopha ni wngwi, tei tini ni o panda ni wngwi ang bono great salute tei chobani chibai yapharo. Hambai yapharnai chini daisa achukjak joto chini IPFT ni Division Committee ni adong, tei IPFT ni bedek IWFT ni Division Committee ni adong, tei IPFT ni Central Committee ni chini Assistant Office Secretary, borom gwnang Sir Amit Debbarma, tei specially hambai yapharnai daisa achukjak chini Youth IPFT ni Central Committee ni joto AGS, Vice President, tei Organizing Secretary, tei chini o monchoni bwskango hai khe ba pandano mwchang rwnani bagwi phainai chini amchaini ani slai okra ma babani sak salai, dara bachini sak salai, okrano khulumung tei sak salaino chobani chibai tei hambai yapharnai. Tini chwngbai baksa khlaiwi, yakung phataiwi chwngbai baksa himwi phaiwi, oro chwngbai baksa panda bo kwrwng tongphainai chini Central Committee Youth IPFT ni wngwi long march o tongnai joto ani khajani sengkrak Tipraland ni sipai rokno bo haino norokno jotono no great salute rwui jorao ang kisisa kok sawano. Tini belai kheno proud feel ma khlaio, tamni bagwi hinkha khe kogono tongo. Nogo chamung kwrwi phano jatini samungo tini jatini samung ma tangkha hwnkhe belai kheno kha tongthogo. Chini dophani bisingo crorepati malik wngwi mano, lakhpati malik wngwi mano, kintu ba dophani samungo omo hai lakhpati, crorepati malik tini dophani samungo jodi borokni jorito hai khe contribution kwrwi hwnkhe, a bororok kunu dino crorepati malik wngmani kunu value kwrwi takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi Youth IPFT ni nahormung tei uansukma thangnai 18 tarik January ni puima phungni 10 ta ni simi Gulagati amchaini simi yakung bai khlaiwi tini Takarjala o haino hai yakung bai sokpaikha. Prai 23 din lagatar yakung bai himwi sara Tripura ni Tiprasani thani o Tiprasani bagwi paithakni choba, Tiprasani bagwi paithakni nahormung, o Tipraland no karwi tei kono dophani thani o tei thinangni lama kwrwi. A Tipraland ni choba bo chwng tini kwbangma amchaio thang tani bo chwngno lukurok kha phurwi chwngno kwbangma jaga bo lamsokha, chwngno kha phurwi belai kheno chubakha, borokno chwng belai kheno hambai ma rwo. Omo hai choba, omo hai andolon, ekmatro naharmung hai khe bo uansukma IPFT ni Tipraland ni dabi ni bagwi se tini omo hai 23 din lagatar andolon khlaijagwi tongo takhuk tei bukhuk song. Oro jaga o kebo bektigoto ni bagwi, kebo MDC wngnani bagwi, kebo MLA wngnani bagwi, kebo minister wngnani bagwi Youth IPFT ni a naharmung ya takhuk tei bukhuk song. IPFT ni bedek, Youth IPFT ni naharmung ektano karon, bwskangni choba, bwskangni ADC ni nirbachono, gonotontro ni raida o jai kono krome, gonotontro ni chabino, gonotontro ni raida o kwthang tongnani thangkha hwnkhe, Tipraland no jodi achievement khlainani thangkha hwnkhe, gonotontro ni madhyome no chwng tini adai ma khlainai. Ei gonotontro bul ni karonwi no chwng tini omo hai 23 din lagatar chwng tini o siklarok tini o jagao yakung bai himwi yakung phataiwi yakung bai himwi tini o jagao sokphainani nango. Ekmatro gonotontro ni bul ni rajniti ni karonwi chini dophani borok National Political Party o thangwi, National Political Party ni chair nawi, National Political Party ni khomota no nawi, bul rajniti bui bai tini bukhuk muthuk bagwi tongmani karonwi chwng tini omo hai siklarok tini buginani nango takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi chwng siklarok swmai tangkha, bwskangni ADC nirbachono jai kono krome wngthung, ei ADC nirbachono o Tripura hasteo joto nini ni National Political Party tongnai rokno ekta vote no boroni baksao Tiprasani vote no klainani riglak takhuk tei bukhuk song. Ei swmai tangwi tini omo hai jorao chwng sokphaio. Nwng, chwng Central Committee Youth IPFT ni wngwi chwng norokno hambai ma rwo takhuk tei bukhuk song. Tini buini dophani thani naharkha hwnkhe Meghalaya wngthung, Mizoram wngthung, Arunachal Pradesh wngthung, Assam BTC mini bodurok wngthung, kubun dophao naharkha hwnkhe nirbachon bophro phai bophro lai thang sai marwkya. Karon bono oro National Political Party ni matter ya. Bono oro National Political Party kuno dino sujug manya. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng norokno kobongnai. Nokni thanio chwng sohojogita sano. O chwrairokni bagwi, o siklarokni bagwi. Norok je jaga phano tongthung. Norok je mwtaino phano manethung. Norok surinani ongthung. Norok chini bagwi nogo tongtwiwi, nogo tongwi phano, dogano tongwi phano, office o thangwi phano, je jaga tongwi phano, norok chini bagwi suridi. Omo hai laibuma Tripura rajyo o emon jaga o chwng twlangnai, Tripura rajyo o je political party rok khlai maya, je political party dophani kok sai maya, je political party o thangwi nai jatini hano rokha khlai maya, omo hai political party no agami dino ekta vote phano chwng boroni thani thangnani riglak. O somoi chwng ma tangnai takhuk tei bukhuk song. Belai hambai ma rwo chini IPFT no. Tini 3 bosor sorkar phaimani ADC ni hano, ADC ni bisingni ha o, ADC ni 12.5 lokho dophani hano ek tukra phano tini sok porjonto 3 bosor sorkar chalamani jagao ek tukra phano buini dophani thani o thangnani riliya. Abo IPFT ni borom gwnang chini Sir NC Debbarmani bini chaitokmung bai. Norok chwngno sohojogita rwmani bai, norok chwngno chubamani bai. Aboni bagwi nokni thani chwng commitment rwo, nokni thani chwng kok rwo. IPFT tini sok porjonto andolon khlai phaimani, kok sawi phaimani 12.5 lokho dophano phiyoknani bagwi Tipraland karwi tei lama kwrwi hinwi chwng bar bar andolonni bisingtwi, bar bar andolonni bisingtwi protekta kamio, protekta amchaio, protekta jagao Tipraland karwi Tiprasani dopha tei yoknani lama kwrwi hinwi chwng sawi phaio. Tini baidhyo wngkha, chwng bubagrano hambai ma rio. Bo tini Tipraland sara Tiprasani bagwi bachinani lama kwrwi kha hwnwi chini bubagra porjonto tini kok ma saka takhuk tei bukhuk song. Ei Tipraland chwng adai khlainani bagwi chini thani responsibility. Norok jodi Takarjala amchaini wngwi ang norokni thani kobonani muchungo, ontoto Takarjala amchaio 100 shatangsoni bisingo 100 shatangshono national political party ni thani bo, chahe Congress, chahe Communist, chahe bortomani National Party wngthung, borokni thani bo ekta vote no chwng Takarjalani bororok tei National Party o vote rwliya, ebong anti Tipraland ni thani bo chwng tei vote rwliya hwnwi Takarjalani bororok support mananai, swmai ma tangnai.